batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. تفسير القرآن وكتاب مبين mojmaar tamam muazzaz ulamaye keram, murubbi hazarat, juwan bái beradar ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorídde onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. E mojma ibár mazé zeduggún ulamaye keram ókkole Qurane Kerimor tofsiror doros lamar, ín beggúnore azmotor sáte fúniyore amol goríbolla Allah taala añára beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. E Tafsirul Qurani wa Kitabim Mubin guruf ibár mazé aziya añár foóila doros, ek lombor doros. Añáre zimma diyé dé Qurane Kerimor Suratul Maidattú lóti tofsir goríbolla buli. E hasiyot añí onorar muúntu Suratul Maidattú lóti ei wodahat goríbolla buli saiyum, incállah. Suratul Maidare Suratul Maida hoó nam kiyólla raikké dé? Yián aibó samne, incállah. Ítalla e somporke yián hoóir. E Qurane Kerimor duwá tortib asé. Uggwá óilde tortibe nuzuli, ar uggwá óilde tortibe mushafi. Tortibe nuzuli mani Allah subhanahu wa ta'ala Qurane Kerimore nazil goijjé dé hé tortib. Hon sura bade hon sura, hon sura bade hon sura, hon ayat bade hon ayat, hon ayat bade hon ayat, e tortibe nuzuli. Ar uggwá óilde tortibe mushafi. Ehón Qurane Kerim ze tortib loi asé, íbare hoó dé tortibe mushafi. Toi tortibe mushafi etebare Qurane Kerimor saite gele foóila sura óiye dé Suratul Baqara. Mani ehón zibá Qurane Kerim asé, e tortib loi saile foóila sura óilde Suratul Baqara. Tortibe nuzuli etebare ek lombor sura óilde, beggúnor agor sura óilde Iqra bismi, zibá añára beggúne zani híba. E tortibe nuzuli etebare beggúnor fisór sura óilde Suratul Maida. Ar uggwá Iza jaa nasrullah ibá. Kiyólla Mustadrake Hákimor sóhi hádisor mazé aiccé, Raisul Mufassirin Abdullah bin Abbas radiyallahu ta'ala anhuma tañí hoódde, "آخر سورة أنزلت إذا جاء نصر الله والفتح." Yián mazé hoódde ki, Qurane Kerimor ahéri sura nazil gorá giyé dé, "إذا جاء نصر الله والفتح" ibá. Hózorot Ammazan Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha hoódde, "إنها آخر سورة نزلت." Qurane Kerimor ahéri sura nazil óiye dé íba óilde Suratul Maida. Innahar moroj óilde Suratul Maida. "إنها آخر سورة نزلت." Suratul Maida hoódde íba cúba sára ahéri sura nazil óiye dé. Ítalla Ammazan Aisha Siddiqa radiyallahu anha hoódde, "فما وجدتم فيها من حلال فاستحلوه، وما وجدتم فيها من حرام فحرموه." E Suratul Maidar mazé Allah subhanahu wa ta'ala ziínore hálal gorí diyé, íinore tuáñra hálal mone goró, íinore hálal kerar do, íinore tuáñra hálal etekad goró. E Suratul Maidar mazé ziínore Allah taala háram gorí diyé, íinore tuáñra háram kerar do, íinore tuáñra háram buli biccác goró. Qurane Kerimor Suratul Maida ibár mazé ziín tuáñra hálal faiba, mani Allah taala ziínore hálal gorí diyé, tuáñra íinore hálal buli mani lo, hálal buli etekad goró, íinore hálal kerar do. وما وجدتم فيها من حرام فحرموه. E Suratul Maidar mazé ziín asé, Allah taala e ziín háram gorí diyé, tuáñra ziín háram de yían fo, yíanoré tuáñra háram buli biccác goró, háram de yían mani lo, yían háram de yían etekad goró. En hoddé, hon hoddé, amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu anha. Yían tó añára hotá sáf gorí buzí loi, yían óiye de, honikka Kuráne Korimor mazé Allah taala háram gorí diyé de jinísoré hálal buli biccác goijjé de óile, manúic íba kafer ói zagói. Allah taala e hálal gorí diyé de jinísoré háram biccác goijjé de óile, manúic íba kafer ói zagói. Iyá Kuráne Korimot Allah taala e ze jiníc sánore ki gorí diyé? Háram gorí diyé, yíanoré háram buli mani lowa foribó, yíanoré háram de yían biccác gorá foribó. Allah ziyán hálal gorí diyé, yíanoré hálal de yían mani lowa foribó, yíanoré hálal de yían biccác gorá foribó. Zodi añára Allaye gorí diyé háram, añára zodi hálal buli hoi mani loidde óile, hálal de yían biccác goridde óile, Allaye gorí diyé de hálal, añára háram biccác goridde óile, Kuráne Korimoré inkar goijjí fanor. Sorasori dairek Kuráne Korimoré inkar gorón yían ekkán. Ítalla e surotor manúic íba ki ói zaibói? Kafer ói zaibói. Tóile añára sáf gorí buzí faillám de, Kuráne Korimot, Kuráne Korim, tortibe nuzuli hásiyote, Kuráne Korimor ahéri sura óilde Suratul Maida de, إذا جاء نصر الله. E hádis ibáre Imam Hákem rahimahullah hoódde, صحيح على شرط الشيخين ولم يخرجاه. Ibá Buhári Muslimor corotor uore sóiyi hádis hoódde. Imam Buhári edde Imam Muslim rahimahumallah itará nizor kitabot no ane de. E hásiyote Suratul Maida ibá tortibe nuzuli hásiyote beggúnor ahéri sura. Abo hon, Allahu subhanahu wa ta'ala e Suratul Maidar mazé hoódde, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Allah formadde, ó imandar ókkol, Allah muhábbot gorí hoódde, ó imandar ókkol, tuáñra uqudoré fura goró. Uqud, tafsir Ibne Kasiror mazé al-uhud lekké. E uqud hoódde lofzó ibár hoi ekkán mani. Otóba Allah taala e Kuráne Korimot ziín háram gorí diyé, íinoré tuáñra háram de yían mani loiyóre, háram de yían biccác goríyoré ínottú basi táko. Allah ziín hálal gorí diyé, íinoré hálal mani loiyóre, tuáñra íin goró. Otóba añára ziín manúic ókkole ekzone arekzon loiyóre wada hát gorí, wada hát ín fura goró. Mesolon, hoggúa maincé ar uggúa maincór loi honó ekkán ham goríbou hoi wada goijjé. Ham yían jayez ham. Ham yían ki ham? Jayez ham. Tóile Allaye hoódde, tuáñra e wada goijjó de, wada yían fura goró. Há, honó ekkán gunár ham goríbolla zodi wada goijjó de óile, tohón gunár ham yían gorí nofaríba. Islamor mazé yían háram. Jayez hamor honó ekkán wada goijjó de óile, Allah hoódde, "أوفوا بالعقود", tuáñra wada ókkol híinoré ki goró, fura goró. E uqud lofzó ibár hoi ekkán mani asé, kintu ekkán mani hoilam de. Ítalla uggúa musolmane ar uggúa musolman loiyóre wada hát gorí baade wada yíanoré fura nogorón, yían munafeke amolir alamot. وإذا وعد أخلف. Munafekor alamot boyan goijjé de eçé, wada goillé wada hélafi goré. Tóile honó ekkán jayez hamor wada goijjó, wada ín fura no goró de óile, tuáñr bútore munafeke amolir alamot faa giyé de yían. Ítalla bóli, añára zodi honó manúic ókkol loi zodi honó ekkán jayez hamor wada gorí de óile, añárattún wada yían hámaha fura gorá foribó. Há, hámaha fura goríbolla añára cesta goijjí. Borái no fari, fura gorí no fari, yían bínno mosola. E somporke hádisor mazé aiccé. Manúic íballa muahaza no óibo. Kintu wada goríbar duwá torika asé, kosom loi wada gorá, ba ende zubane kosom no gorí wada diya, dui dilla asé. Ikká lamba ói zaibo, ikká, ikká no hoói dai. Tóile uqud hoóde lofzó yían mazé Allah taalar ahad, insán ókkolor fúañti otóba insane ar uggúa insán loi wada gorá, Allah taalar zetukkún ahkam ókkol asé, ín beggún okkottú lozim ókkol asé. Allah taalar tamam ahkamat zin asé, ín beggúnore añáráre fura goríbolla Allah hókum diyé diya. Ek mani óilde yián, arekká insán insane zin wada goré, wada ín fura goríbolla Allah añáráre ki diyé, hókum diyé. Baiththá hotá óilde eddúr buzí añára. Yar baade Allah subhanahu wa taala hoódde, أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. Allah formadde, tuáñralla bóli hálal gorí diya giyé bahimatul an'amore. Bahimatul an'am, bahimatun mani sair thénga januar. Jama bahaim. An'am tar wahed na'amun. Faltu januar. Uñth asé, gai asé, sóol asé, guru asé. Mane ze iín. Iín beggúnore milaile samaniyata azwaj, ancto kisím. Morotfua, maiyafua, iín beggún milaile ancto kisím. E iínore Allah taala hoódde tuáñralla bóli hálal gorí diya giyé hoódde. Iínore tuáñralla bóli ki gorí diya giyé? Hálal gorí diya giyé. Hotá buzá giyé né diya? Tóile Allah subhanahu wa taala hoódde, أحلت لكم بهيمة الأنعام. Tuáñralla bóli bahimatul an'am. Uñth asé, guru asé, muc asé, sóol asé, iín or mazé morotfuain maiyafuain asé, e dóronor iín beggúnore Allah subhanahu wa taala hoódde, tuáñralla bóli ki gorí diya giyé? Hálal gorí diya giyé. Tafsir Ibne Kasir or mazé, هي الإبل والبقر والغنم, hé hoiyé. قاله الحسن وقتادة وغير واحد. Toi Allah subhanahu wa taala iínore ki gorí diyé? Hálal gorí diyé añáralla bóli. Kintu Allah subhanahu wa taala illa horfe istisna, eçé tafsir goillé aró bout lamba asé. Añí eddúr lamba no gorí diya. Allah subhanahu wa taala illa horfe istisna aníyore kessú jinis istisna gorér. إلا ما يتلى عليكم. Allah subhanahu wa taala hoódde, mogor tuáñrar sámne telawat gorá zar. إلا ما يتلى عليكم mani mogor ziín tuáñrar sámne telawat gorá za. Tafsir Ibne Kasir or mazé lekédde, إلا ما سيتلى عليكم. Ziín tuáñrar sámne telawat gorá zaibou. Mane Allah subhanahu wa taala kessú fore hodún jinísore háram gorí diyé. حرمت عليكم الميتة bóli hoiyóre hodún jinísore ki gorí diyé? Allah taala háram gorí diyé. Ei hotá hoódde Allah taala iya. E iín tuáñralla bóli ki no, hálal no, iín tuáñralla bóli háram hoódde. Ó sámne ziín Allah taala háram gorí diyé wa, iín Allah agebari hoódde, iín tuáñrar uore ki? Háram. Tóile إلا ما يتلى عليكم hoódde yián ijmal, yiánor tafsil, حرمت عليكم الميتة zibá ayat asé yá, eçé aibó iín. Ikká aibó. Hotá buzá giyé né diya? Eçé óilde mana ijmal. Tóile Allah taala ye for ayat ma Allah taala zinís ki háram gorí diyé yá, e iín Allah taala ye hoódde tuáñrar uore ki? Hárame hoódde. Yar bade Allah subhanahu wa taala hoódde, غير محلي الصيد وأنتم حرم. Arekkán Allah taala ye istisna gorédde yián óilde ki? Muhil hoódde yi lafzó ibá ismu failor siga. Babe if'alottún. Soidun hoódde ibá masdor. Ibá masdor honótte ismu maf'ulor manar mazé aiyé. Zodi masdor zodi ismu maf'ulor manar mazé aiyé de óile, tohón mani óibo de mogor tuáñra ehramor halotor mazé asó de óile, cíkar goijjé de januar ín tuáñralla bóli ki no, hálal no. Zodi masdor zodi bara masdor loidde óile tohón tuáñra ehramot asó de halotor mazé cíkar gora háram. Cíkar tuáñralla bóli ki no, hálal no, hoódde. Tóile إلا ما يتلى عليكم baade غير محلي الصيد وأنتم حرم. Yián mani mogor cíkar gora hálal óinna bola no, hálal gorinna bola no. Cíkar gora hálal gorinna bola no. Tuáñra ehéramot asó de e hálotot. Otóba cíkar goijjé de januarín hálal no. Tuáñra ehéramot asó de e hálotot. Tóile masdor ba mani soidunor dóri cíkar goron, masdor ba mani isme mofulor dóri cíkar goijjé januar. Tóile ehéramor hálotor mazé e cíkar goijjá januar ba cíkar gora yián ki no hoódde, hálal no hoódde, ehéramor hálotot. Tóile hálal januar Allaye hálal gorí diyé, abar híin abar ehéram bainno dóile tuñí hój goitté giyó ehéram bainno, en hoódde óile e woktot mane tuáñlla híin ki no abar cíkar goron ba cíkar goijjé januar híin tuáñlla bóli ki no, hálal no. Hotá buzá giyé né diya? Yar baade Allahu subhanahu wa ta'ala hoódde, إن الله يحكم ما يريد. Cúba sára Allah subhanahu wa ta'ala ziyán saá, ziyán erada goré, Allah yíanor hókum de hoódde. Kiyólla? فعال لما يريد. فعال لما يريد, mubalagha siga. Allah ziyán saá, yían Allah taalaye bicí goré. Allah ziyán saá yían gorí fare. فعال لما يريد mani Allah ziyán saá yían bicí gorinna, bicí gorinna wala. Ítara Allah hoódde, إن الله يحكم ما يريد. Cúba sára Allah subhanahu wa ta'ala ziyán saá yíanor hókum goré hoódde Allah taalaye. Íbaré hoódde Allah aré. Ze Allah tamam jinisor kudurot raké, cókti raké, íba óilde Allah. Allah subhanahu wa ta'ala Kurane Kerimot hoódde, إن الله على كل شيء قدير. Cúba sára Allah subhanahu wa ta'ala hár jinisor uore kader. Allah subhanahu wa ta'ala hár jinisor uore kader. Allah kader mutlak. Allah gorí no fare de honó jinis nái. Íbaré hoódde Allah aré. Toi Allah subhanahu wa ta'ala añára beggúnore za hotábattára hoiyí, iínoré buzíyoré amol goríballa Allah subhanahu wa ta'ala beggúnore toufik dan gorouk. اللهم آمين. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.